Dwi'n siŵr fod mewn flychau pob un yma heddiw yn cynnwys nifer o enghreifftiau o ddioddefaint pobl yn ein cymunedau oherwydd eu bod nhw'n gorfod aros am ambulans. Er enghraifft, bu rhaid i etholwraig i fi yn Abererch aros 15 awr am ambulans a hithau mewn llewig a'r teulu yn poeni am ei bywyd. Neu beth am ochr y staff sydd yn aml yn gorfod teithio pellteroedd maith ar hyd a lled o wlad oherwydd nad oes yna ambulans ar gael ger llaw. Ar ben hyn, wrth gwrs, mae yna bryderon fod yna gwtogi ar wasanaethau ambulances am fod mewn rhai ardaloedd fel yn Aberystwyth ac Abertefi fel glwson ni yn ddiweddar. Ond pam fod hyn yn digwydd? Yn sicr, nid bai staff y gwasanaeth ambulance ydi o, sy'n cael ei ymestyn y tu hwnt i bob rheswm. Yn wir, mae'n symptom o broblem dyfnach. Gadewch ni ddilyn taith y claf. Mae'r claf yn mynd i fewn i'r ambulance ar ôl aros am oriau amdano fo, yn cywio tu allan i'r ysbyty am oriau, weithiau tu ôl i ddwsyn neu ragor o ambulances eraill. Yna ar ôl cyfnod yn yr ysbyty a gwellan ddigonol i fynd yn ôl yn y gymuned, yn hytrach yn lle mynd i'r gymuned, mae'n methu i ryddhau o neu hi oherwydd nad oes yna weli cymunedol neu nad oes yna ofalwr cymdeithasol ar ei cyfer nhw. Mae'n un argyfwng ar ben y llall sy'n deillio'r ffaith fod yna brinder hanesyddol wedi bod mewn recrwtio, cynnal a rhoi tal teg i staff yn gwasanaeth iechyd. Wrth gwrs, bysau'n wych gweld mwy o ambulances a pharafyddigon ar gael i ymateb ar yr heng flaen, ond dwi'n ofni mae'r unig beth fysau hyn yn gwneud ydy ychwanegu at y cywiau o ambulances y tu allan i adrannau bris. Oherwydd, mae angen edrych i fyny'r system i weld beth sydd yn llethu y system. Nôl yn 2012, gwelwyd nifer o newidiadau sylweddol i wasanaethau iechyd ar hyd a lled Cymru. Yn y gogledd, cyflwynwyd rhaglen alwyd mae gwasanaethau iechyd yn y gogledd yn newid. A gafodd hon i sancsiynu gan y Llywodraeth Lafur ar y pryd, ac arweiniodd yn ei dro at gau nifer o ysbytai cymunedol fel Blaenau Ffestiniog, Llangollen a'r Fflint, gan ganoli ac israddio rhai o'n gwasanaethau, gyda'r addewid y byddai mwy o ofal yn y gymuned. Do fe newidiodd gwasanaethau iechyd yn y gogledd ac ar draws Cymru, ond nid bob tro er gwell. Hwn heddiw a drafodaeth yma heddiw ydy canlyniad y newidiadau hynny.